Ty krávo, jaký tam zvlád asi 700, ty vole, ty vole. Tam to je, to já tam nevidím mrčus, ty vole. Ale jako... To je čo tam hen, ty čuráci z tej druhé gildy nejdu, kurva. Ty to jsou ti, co se budou smát. Kokoti. Čo je minuta do toho, tam nenabehne. Jo, už tam naběhli Němci. Pedro. Dobrý. Pěkně, pěkně. Tam karbouzil. Dobrý, aj tak by to oni nemali vyhlasit, když je tam to živý, když si myslím. Hádžem Manu ku mně. Krásně, jakým lidem to, jako to, laguje, jakým, nevím, třeba ten komentář, tam stál, ty vole. Jo, vej, ten stojí prostě uprostřed. Mě to laguje. Jo. No, já 7, nic si z toho nedělej, já 200. Mana. Já mám strašné lagy. Holofaz, jde to chtěla Tiger. Co mám dělat? Nebyl nic? Když mám dvě abo. Pojďte tam, tady jsou. To Antona, Antovka. Počkajte ještě, nech se všetci postavíme, počkajte za chvilku. Co načli, teď co načli, my musíme dosekat. No tak choď, ale není se tam všetci. Oběhaj nás zprava. Jdu vám dozad. Jde toho Antovku. Dobrý, to je down. Tanky dopredu, jo. Jsme dost nahitovaný, hač má ulečku za chvilku mana. No ten pen je, no pojď sem. Okay, no. Bacha, je jich tam dost, bacha. Ale to byste mali vybiť. Není, jsou asi server, píč, není, však všetci tu chodí okolo. Ne, bojujem. Házem jim tam plošku. Regrupuju sa vonku, mimo kruhu. Nedá se to vyhlasovat, ještě se to stalo na... Nahoře se grupuje parta. Oni to vyhlašovali, já jsem viděl, že to vyhlašovali někdo. Tam je zděla... Nevyhlásili nič. Nie, ještě se to nedá. Aha, OK. Vyhlasujem. Nevyhlásíš to, nepůjde ti to asi. Vyhlašuje, držte ho. Potřeboval bych manu, kdyby bylo. Poprosím tanky na všechny vchody, jo? Já si takže... beru spodek a jo. Začne vstávat, to některý. Vypísalo to, že there is already attack going from this direction. No, tak ho, pojďme ven, oni se už zvedají, pojďme ven někam, ale spočkáme venku. Pinge na mape z Vikingu, prosím tě. Tak pojďme, pojďte za mnou. No, dole, od spodu se vždycky lepší fighti nahoru, takže dole pome. Jo, tak, no tak, dobré už. No od spodu se ti vždycky fighti lepší nahoru, hore, vidíš jacej. Jo, však neříkám, jenom jsem chtěl prostě někudy vylíst. Pojďte, zapně tohto pony. Postak, zapně ho. Na cyklák nezmrt. Strašně rýchlo zostáváš, ale ty vole, 3 minuty je málo. Tady jo, no. Máme stát venku, nebo tady. Jsou tu hore, jsou už zazonovaní niektorí, ideme ich vypušovať. Ale kterou stranu? Pojď hore, pojď. Larry. Mhm. Ne tady, zabarne tu, všetci zabarne tu, Mortík. No, tu jsou ještě knoknutí, pojď späť, ne. Oni jsou knoknutí, čakají vonku. Jen tam nevšem bokám. Ne, pojď von, pojď. Potrebujeme ty, čo budú vnútri, aby sme tam spravili sandwich, lebo to nikdy nedáme. Pojď von úplně z kruhu, aby na teba nemohli útočiť. Ale už tam začínají nabíhat ty norové. Jsou tam v kempu vevnitř. Sladost. No, GVčko tam pořád je, takže nemůžu vyhlásit nic. To GVčko začalo. Ani já. Takže, každý smrti, tak to asi někdo nenastoupil, takže.
Dobre, poďte doprava, pejme spodnou bránou. Sú tu ešte tí oni, ale... 4 minúty sa fajte, 4,5. Takže máme netrolmy na to? Zapte ty jeleny. Pekne. No čo chlapi, jak sa na to cítite? Abych to skúsil, za to mi sa dám, no. Chabacha. Už to vyhlasuje týpek tam. Musíme ich prerušiť, jo? Viacerí tam vyhlasujú, oni budú teraz v involi strieľať. Prerušila som to. Tak čo, bacha, ideme? Poďte, no. poďte dovnútra. Poď dovnútra. Poď dovnútra, skús sandwich. Tam, poďte. Poď, stunuj, ľavú stranu pušuj. Ľavú stranu. Ľava strana padá. Ľava strana. Nepušuj viacej, drž sa u seba. Ľava strana. Bacha, naskakujú sem aj tí druhí. Stojí mi to úplne. Nejaký. Ja mám tak 5 FPS, ale dobrý. Dobre, poďte späť kúsek. Medzi nami je ten borec, toho elektrikov, zabíte ho. Ušu. Volať súle. Bacha, z ľavej strany, ľavú stranu, bacha na ľavú stranu. Poď späť von, poď von, poď dohylovať. Tam bol prácu, ne? Dohylovať ty porosie. Dohyluj, nechoď tam teď, dohyluj. A poďte sandwich dozadu. Poď dozad. Ľavú stranu, pušuj dvere. Tých rusov. Dobre, vrch, nordist, zpátky, nordist, treba pušovať. Vrchnú bránu, teď. Na plošky. Poď teraz sú pri tom kepe, všetko, čo tam zadá. Bacha medzi nami, máme silence. Medzi nami, borco, zabite. Čo ti jebe? Peče. Máte windvoly? Windvoly, poď von. Daj manu, keď sa dá. Piko, kde si? Som tady. Dobre, máme nejakého tanka, bude sa dať. Ja. Tu na lap. Dobre, Karbož, poď, puš. Poď tam. Aoe. Poď, teď čo nakope, musím to zažrať všetko. Poď, teď. Pre nás nejde reže. Dobrý, zpátky. Ja som tu vestunul. To je tu 108 ľudí, ty vole, máte tu 20. Dobrý. Áno, to, že nás to je 20, tak to zrejme dobré, si myslím. Karboš, si ready ešte? Jo. Máme nejaké plošky. Zastunujú a hodím kolečko plošný. Ľavú stranu, poď, puš. Poď, puš. Dropni ale. Dobrý, debuff, pušujte tých 50 casual. Poď späť. Von. Čo sa postavili, zabite ich, čo máme tu? Teraz sa to už dá vyhlásiť, musíte ich preušovať, ak sa dá. Mám manuál. Počkaj, nechoďte tam, doma iba kurzu, preušuj doma kurzu. Ľudia, neblbnite, nechoďte tam teraz, poď späť. Mana.
Hodila jsem. Ten kreten z toho, one, z tých Rus, ty bacha, ty nori nás tu dávaj, ty nori. Dobre, nechoď von, nechoď von. Dobrý, pod spátky. Daj manu, ak sa dá, Bacha, vyhlašuje to, kdo má ti kurzu, prerušuje to. Nemám teď. Dobrý, daj manu, ak kdo môže, behneme tam. Bežím. Poď, ja tam stojím. Poď, Karbos, poď, nadropuj. Je to tam. To je ono, cípaj, to je vončo. Držte to, za 40 sekúnd som hore. Ja som taký úplne na druhej strane. Kde to dokážeš to healovať, to ja fakt ty vole čujem. Dobre, poďte spátky, je ich tu moc. Poď von. Oh. Kto môže ide von? Ty vole, teď sa nám všichni pozerali. Mana. Manu daj, dobre. Chcem zopakovať klidne. Môžeme? Máte plošky? Mám. Ne, teď sa vedem. Poď, Karboš, poď, vystunuj. Oni všetci ležia, skús to vyhlásiť niekto. Yuki, ja ležím, idem. Pušujte top. To je v tom kraji, sú dva, či? Inú dole, inú. Prerušili ma. To vás skúšaj, fú. Skúšaj to. Ľavú stranu, ľavý gate, pušujte. Tlačte teraz. Skúšaj to. Tlačte, Doriti. Povedz, kto ťa interruptuje. Ja neviem, kto ma interruptuje, ja to nevidím, ja som na tej debilnej mape. Daj. Ľavú stranu, držte. Pomôž na ľavú stranu, kto môže, pomôž na ľavú stranu. Potlačte ešte kúsok. Snažím sa týždeň odtlačovať. Vyhlasili sme to? Nice. Je to tam, paráda. Radšej to skontrolujte ešte, jo? Je to tam. Jdem príš, poďte. Super. Doprava, von. Pomer. Good job. Tremi heal. Ja som tam nabiech, abych ho budeš návod. 6 krát ma prerušili. Chceš akože, aby 20 ľudí toľko to... Barne, to je veľmi pekná práca. Jo. Brutálne kolovanie, no. Good job. Dobre, sme ja sa ani nemôžem. Nemôžem zhýlovať, musíte prestať. Ave Barnet. Oni tam měli 3 kurzy za to, je na tom rohu, no. Počkej, až tam dostali, ty vole. Počkej, až tím pojedeš DVG, tak abys nebyl překvapen. Ale já to... Dobre, závitě nezvládá tyhle betvy, no. Ten engine to vůbec nezvládá, těch... Ne, to nebolo projekt, ale... Ja som mal 30 FPS, ako, alebo 40, ale... To ja nevím, ale... Ja ich měl jako 5, jako když ta hra je na... Ty vole, chvíle má. Pekná robota všetci.